Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Cahyaningsi, NIM 2020070401. Video pembelajaran ini untuk memenuhi proyek UAS dari dosen pengampu Putri Surya Damayanti MPD dengan mata kuliah Metode dan Strategi Pembelajaran SD. Sebelum memulai pelajaran, kita akan berdoa terlebih dahulu. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Sebelumnya ibu akan absen terlebih dahulu. Dinda, Ayu, Tuti. Jadi hari ini hadir semua ya. Kali ini kita akan mempelajari tema 5 ekosistem, subtema 1 komponen ekosistem, pembelajaran yang kedua. Pembelajaran hari ini materinya adalah kalian dapat membedakan golongan hewan dari herbivora, karnivora, dan omnivora. Kemudian yang kedua, kalian dapat menjelaskan informasi penting dari teks non-fiksi yang disajikan. Kemudian yang terakhir adalah kalian dapat menjelaskan perbedaan tangga nada mayor dan minor. Pembelajaran yang kedua tentang penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya. Yang pertama ada herbivora, karnivora, dan omnivora. Kita akan bahas satu-satu tentang penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya. Yang pertama ada herbivora. Herbivora ini adalah kelompok hewan pemakan tumbuhan seperti rumput, daun, dan buah-buahan. Kemudian kalian bisa lihat contoh dari kerangka hewan herbivora. Hewan ini memiliki susunan gigi yang khas. Gigi hewan ini terdiri dari gigi seri dan gigi geraham. Gigi seri berada di depan dan tajam. Gigi ini berguna untuk memotong makanan, sedangkan gigi geraham berguna untuk menghaluskan makanan. Kemudian kelompok hewan herbivora. Yang pertama ada kuda, kelinci, kambing, dan sapi. Kemudian golongan yang kedua adalah karnivora. Kelompok hewan dari karnivora ini adalah kelompok hewan pemakan hewan lain atau pemakan daging. Kalian bisa lihat lagi contoh kerangka hewan dari karnivora. Hewan karnivora ini sebagian besar adalah hewan yang buas dan liar. Hewan ini memiliki gigi taring yang tajam dan kuat. Gigi taring berguna untuk merobek dan mengoyak mangsa. Kemudian memiliki gigi seri yang tajam dan kuat, meskipun berukuran kecil. Kemudian kelompok hewan dari karnivora. Yang pertama ada anjing, kucing, ular, dan harimau. Kemudian golongan yang ketiga adalah omnivora. Kelompok hewan omnivora ini adalah kelompok hewan pemakan segala atau memakan tumbuhan dan memakan daging. Hewan omnivora ini memiliki susunan gigi yang tersendiri, yaitu memiliki gigi seri, gigi taring, dan gigi geraham. Gigi seri dan gigi taring digunakan untuk memakan makanan yang berupa hewan lain, sedangkan gigi seri dan gigi geraham digunakan untuk memakan makanan yang berupa tumbuhan. Kemudian kelompok hewan dari omnivora. Yang pertama ada babi, tikus, ayam, dan monyet. Apakah ada yang tahu manusia termaksud golongan herbivora, karnivora, atau omnivora? Ya, betul. Manusia tergolong omnivora karena pemakan segala atau pemakan tumbuhan dan pemakan daging. Jadi, manusia ini juga memiliki susunan gigi yang tersendiri, memiliki susunan gigi seri, gigi taring, dan gigi geraham. Sebelumnya, kalian telah mempelajari tentang karangan non-fiksi. Jadi, ini contoh dari karangan non-fiksi tentang hewan kambing. Kita akan baca sama-sama tentang karangan non-fiksi kambing.
Kambing merupakan salah satu jenis hewan ternak. Kambing sengaja dipelihara oleh manusia untuk dimanfaatkan daging, kulit, dan susunya. Habitat asli kambing ini adalah padang rumput, hutan, dan perbukitan. Kambing menyukai dedaunan dan rerumputan, sehingga tergolong hewan herbivora. Hewan herbivora adalah pemakan tumbuhan. Jadi, hewan ini mendapat makanan dari tumbuhan yang ada di sekitarnya. Tahukah kalian bahwa hewan sering dijadikan inspirasi untuk membuat sebuah lagu? Salah satu contoh lagu Indonesia yang bertemakan hewan adalah Heli. Heli ini adalah anjing kecil atau anjing peliharaan. Heli merupakan lagu yang bertangga nada mayor. Mayor adalah lagu yang ceria atau gembira, sedangkan minor adalah lagu yang sedih. Jadi, minor ini jarang digunakan untuk membuat sebuah lagu yang bertemakan hewan. Kita akan nyanyi sama-sama lagu Heli ini. Dalam hitungan ketiga, ayo nyanyi bersama. 1, 2, 3. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang berlari-lari sambil bernyanyi-nyanyi. Heli kemari, ayo lari-lari. Heli kemari, ayo lari-lari. Tepuk tangan. Selanjutnya ibu akan membagi kelompok. Satu kelompok ada 5-4 orang. Kalian bisa lihat tabel penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya. Cara pengerjaannya di sini ada nama hewan yaitu sapi, kemudian jenis makanannya adalah rumput. Kemudian kelompok hewannya adalah herbivora atau pemakan tumbuhan. Begitupun dengan kucing, tikus, dan ayam. Kesimpulan pembelajaran kita hari ini, ada 3 penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya. Yang pertama, herbivora. Herbivora adalah pemakan tumbuhan. Yang kedua, karnivora, pemakan hewan lain atau pemakan daging. Dan yang ketiga adalah omnivora, pemakan segala atau pemakan tumbuhan dan pemakan daging. Demikian pembelajaran hari ini. Ibu akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.